Ишдыру еиԥш, Гәдоуҭа ақыҭа нхамҩатә раионуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы амашьына-технологиатә станциа аусзуҩцәа рыбзоурала араион ақыҭақәа рҟны имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥгоуп. Убри иабзоураны анхацәа ианаамҭоу рымхқәа рыцәаӷәареи рылаҵареи, иара убас адгьылқәа ррыцқьареи, ауҭраҭыхи ашәыреи рыхәышәтәреи рзы иҟарҵахьоу маҷым. Иазгәаҭатәуп сынтәагьы ааԥынтәи амхтәы усурақәа заа рҽазыҟаҵаны ишаԥылаз абраҟа аус зуа амеханизаторцәа. Урҭ азыхиоуп амш бзиақәа ҟалар еиуеиԥшым аусурақәа рымҩаԥгара. Акыр шықәса инеиԥынкыланы амашьына-технологиатә станциаҿы напхгаҩыс дыҟоуп Лаврент Сақаниа. Ҳтехникала ҳаиқәшәоуп, абра 17 трактор аусура заан иазхиоуп, игылоуп, ремонт ҟарҵеит аҷкәынцәа, изҭаху дааир, ианиҭаху, иахьиҭаху ацхыраара зааны ҳрыцхраауеит. Иара уи адагьы, аҳәсақәа рыцқьара ахьаҭаху, аҟәынџь ахьырацәоу, агәамсам аҵагыланы иахьыҟоу, убригьы злаҳрыцқьо атехника ҳамоуп, ишәаҳҭоит аус адулара заан. Атехника зқьцыр ҳамазаргьы, абри маи-иуни рзыҳәаны ҳахьӡараны ҳаҟаӡам. Убри аҟнытәи аус задызлар зҭаху рзы рыдгьылқәа рҿы атехника ҳамоуп, заанҵа ҳалагап, аԥхьа заанҵа ицәаӷәаны ишьҭоуҵар, адгьыл ҟәымшәышәхуеит, аҳауа алсуеит, ақәа алсуеит, иаҳа илоуҵуа алҵшәа иуеит. Иара убас амашьына-технологиатә станциа аиҳабы иҳәеит амеханизаторцәа реиԥш еиуеиԥшым аспециалистцәа шырзымхо. Ааԥхьарагь ҟаиҵеит аусура зҭаху абрахь иааирц шрылшо. Иара иажәақәа рыла, урҭ иахьа ҳаекономикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу инамаданы, ауалафахә бзиа ианаамҭоу ироулоит. Атехникаҿы аус адызулауа ҳҿар иахьа иааир, атехника ҳамоуп, аус ахьыруша, уи акәым, атокарный станок уҭахума, електричество уҭахума, сварочный цех уҭахума, иҳамам аппаратурный цех ума, аҳәара шәаҳҭоит, ҳҿар. Иара уи аҿар ракәым, хәыҷык зықәра неихьан изылшон иҟоу, атехника ҳазгылоу аҿы аус адыжәларц ҳҭахуп. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа, Ҵыԥх араион аҟны еиҿкаарала ақыҭанхамҩатә усурақәа мҩаԥган. Жәаҳәарада, сынтәагьы ааԥынтәи аусурақәа ианаамҭоу ралагара иазыхиоуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит.